Nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi akaba anarongoye ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika ahejeje kwakira ku kirimba Igitega James Swan nawe akaba ari userukira umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo akaba ari nawe arongoye n'ishami ry'ishirahamwe mpuzamakungu ONU MONUSCO muri ico gihugu yaraje rero kwimenyekanisha inyuma yaho ashingiwe ayo mabanga yashinzwe mu kwezi kwa kane uno mwaka yaraje rero gushikiriza aho agejeje ibikorwa asaba n'intumbero n'impanuro nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi aho rero twovuga nk'ibijanye cane no kugarukana amahoro muri ico gihugu ca Iharanira Demokarasi ya Kongo cane mu gice cayo c'ubuseruko bwa Kongo aho rero bavuganye n'ibijanye n'ishigwa mu ngiro ry'amasezerano atandukanye amaze gushikwako mu gisata cyo kurondera no kugarukana amahoro muri ico gice c'ubuseruko bwa Kongo yaronse rero impanuro araronka n'intumbero zishimishije yashimye cyane ko yaronkezwe uno mubonano muri urugendo rero arimwo vyashoboye kumufasha gushikana novuga nk'icegeranyo caho gejeje ibikorwa murumva rero ko na nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi yashimye aho inguvu ziriko zirashirwaho kugira ngo ako gace k'igihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo gashobore nako kuba mu mahoro abenegihugu bashobore kubandanya nabo baba mu mahoro bashobore no gukora ibikorwa bibateza imbere.